Приидите. Христос нас ни людие, да видим чудо, всякий разум ужасающий, содержаще. И благочестно воспевающе верни поклонимся днесь к Вифлеему, не праздна сущих Дева приходит, Родитель Господа, лицы же ангельский претенекут. И сия виде, вопия, вопияше Иосиф оброчник, что еже в тебе странное таинство, Дево, и како хощеши родити, неискосо мрачная, Иосиф,